Oix maaih wangc siangx nyei jiu-baang, mbuo zuqc benx wangc siangx nyei mienh. Zorqv mbuo mv wangc siangx nyei mienh, mbuo mv haih maaih wangc siangx jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic jiez gorn yiem wangc siangx nyei mienh, weic zuqc mbuo mienh naaic benx jiu-baang oc. Ih hnoi maaih i yiemc Ging-Sou mbuo nyei hoc-dauh wangc siangx nyei jiu-baang oc. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc, i kang hnangv. Liuz nor mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo doqc oc, koi jienv mbuo Ging-Sou yie doqc mbuo mangc jienv fai gorngv mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh mbuo nyei m'zing nqaengc wuov deix hnangv nor. Mv haih doqc wuov deix mbuo koi mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac duqv mi'aqv. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, Yesu gorngv, Yie ziouc mbuox meih mbuo, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Jiu-baang se Yesu ganh liepc daaih. Orqc, naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux mengh nyei. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc, Baulo caux E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox gorngv nqa'haav laai nyei waac. Baulo mbuox ninh mbuo, ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo, naaiv Baulo lengc jeiv mbuox dorh jiu-baang nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Da'yietv jiex nyungc, oix zuqc goux longx meih mbuo ganh yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Se gorngv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo caeqv daaih mangc nor, jiez gorn orqc, mbuo zuqc mbungh jienv yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo mv ging jienv hnyouv mbungh jienv orqc, maaih ziex nyungc hieh juv daaih hoic mbuo. Mbuo yaac oix zuqc goux longx mbuo ganh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv daaih gorngv dorh jiu-baang mienh mbuo zoux goux longx mbuo ganh, mbuo mouz laanh mienh mbuo zoux goux longx mbuo ganh ndaangc. Goux longx mbuo ganh liuz nor, wuov zanc dorh jiu-baang mienh, ninh gorngv oix zuqc goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Duqv goux jiu-baang naaic mv zeiz gorngv gunv orqc, mv baac benx goux naaic lengc jeiv Singx Lingh bun zoux nyei gong. Zorqv Singx Lingh paaiv zoux nyei gong naaic gengh jienv nyei gong weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc Tin-Hungh naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh Yesu Giduc longc ninh nziaamv maaiz nzuonx nyei jiu-baang. Weic naaiv gengh jienv gorngv mv fungc orqc, mv daan hnangv goux ba'gi yungh mienh nor. Hnangv yie gorngv naaic, yie mv goux jiex ba'gi yungh, mv baac yie doqc taux ninh mbuo goux ba'gi yungh. Se gorngv mbuo mangc taux goux ba'gi yungh mienh orqc, Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv duqv mengh nyei orqc. Ndaangc mbuo mangc muonc deix gorngv taux gorngv hnangv mbuo hnangv nor benx wangc siangx nyei jiu-baang, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih nyei waac heuc yie mbuo yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv, meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo. Laengz zingh meih bun yie mbuo gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc meih, juangc jienv fu-sux meih, juangc jienv mbuox mienh taux meih nyei kuv fienx duqv 21 hnyangx jiex daaih, Zaangc Diex. Mv deix 21 hnyangx jiex daaih, yie mbuo gengh laengz zingh meih goux yie mbuo jiex daaih. Yie mbuo sienx dingc meih yaac goux jienv yie mbuo mingh wuov douc, Zaangc Diex, weic zuqc meih zoux jiex daaih nyei yie mbuo haih bungx hnyouv meih. Zaangc Diex, tov meih tipv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo haih bungx hnyouv meih laengz nyei waac yiem wuov Ging-Sou, bun yie mbuo haih mbuoqc yaac ei meih hatc nyei waac yiem wuov Ging-Sou, bun yie mbuo jorm hnyouv a'hneiv Ziouv nyei zien leiz yiem wuov Ging-Sou, bun yie mbuo muangx meih donv nyei waac yiem wuov Ging-Sou. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih simv nqoi jaav nyei, waaic nyei, dongh meih gorngv heuc mbuo simv nqoi, simv go nyei yiem wuov deix Ging-Sou nyei waac, heuc mbuo simv nqoi dongh deix sic, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo haih simv nqoi, bun yie mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv, bun yie mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih. Mv daan gorngv dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv dang nor ziux yie mbuo nyei jauv, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei jauv, haih yangh horpc Ziouv nyei hnyouv, haih yangh horpc Ziouv nyei za'eix, haih yangh horpc Ziouv nyei mouz deic, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie ih hnoi douc Ziouv nyei waac, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv dorh dongh haiz Ziouv nyei waac nyei mienh ih hnoi, bun ninh mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo gauh hiuv Ziouv, gauh haih zaangc Ziouv, gauh haih hnamv Ziouv, yaac gauh haih ei Ziouv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic se hnangv haaix nor? Mbuo naaic taux nyei waac. Ih jaax hnoi weic zuqc hnyouv ih jaax hnoi naaic maaih ziex nzangh, ziex setv, ziex nyungc jiu-baang. Mienh gapv zunv daaih ninh gorngv ninh mbuo benx jiu-baang nor. Mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv wangc siangx jiu-baang, mbuo fungc haih hiuv duqv gorngv butv baengc nyei jiu-baang. Sorng mbuo nyei sin naaic mv longx nor, butv baengc ndongc haaix mbuo zungv mv hiuv duqv. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv maaih ziangh hoc yiem mbuo sin longx daaih mbuo butv baengc nor mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo nyei sin henv mbuo yaac hiuv duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv wangc siangx nyei sin naaic hnangv nor. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic mbuo zuqc hiuv duqv wangc siangx jiu-baang nyei fangx hnangv nor liuz nor, mbuo buatc mv wangc siangx mbuo se hiuv duqv. Jangx jienv oc, Yesu ninh ganh liepc jiu-baang. Yesu ninh laengz jienv ninh liepc jiu-baang. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Naaiv naaic mv zeiz jiu-baang, naaiv naaic dorngx hnangv. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic, mbuo gorngv taux jiu-baang joux waac naaic, sienx Yesu nyei mienh, duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, duqv qaqv yiem Yesu Giduc daaih nyei mienh. Hnangv Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc oc, mbuo buatc taux jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, ginv daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh longc ninh nyei nziaamv maaiz zuoqc nzuonx nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc cuotv yiem hmuangx bieqc njang nyei mienh, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 yiemc gorngv nor. Duqv Tin-Hungh paaiv gong paaiv mouz deic nyei mienh, jiu-baang naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo zoux nyei naaic oix zuqc maaih yiem naaiv Ging-Sou. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic oix zuqc yiem Yesu Giduc hnangv. Mbuo buatc taux Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc, jiu-baang zoux se Giduc nyei sin. Hnangv nor nor mbuo zuqc bun Yesu Giduc zoux m'nqorngv. Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv gunv jiu-baang oc. Mbuo buatc taux liuz jiu-baang dorh jiu-baang mienh naaic benx goux nyei mienh. Ninh mbuo benx hnangv goux ba'gi yungh nor. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei maaih ziex norm dorngx oc. E^fe^so Sou da'yietv zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 24 yiemc gorngv jienv mengh nyei, Yesu zoux bieiv dorh jiu-baang. Weic naaiv mbuo buatc taux jiu-baang bieiv se Yesu Giduc. Jiu-baang se hnangv sin nor oc. Mbuo buatc sin naaic, mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo buatc taux Ging-Sou dorh daaih beiv taux gorngv hnangv sin nor. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang wuov, jiu-baang hnangv sin nor, jiu-baang yaac hnangv siang-mbuangz nor. Jiu-baang hnangv sin maaih leiz gorngv maaih ziex nyungc gapv zunv daaih. Oc, yietc nyungc maaih nyungc nyei gong zoux. Jiu-baang naaic mouz laanh mienh maaih ninh mbuo gong zoux yiem naaiv jiu-baang. Oc, mv daan hnangv, jiu-baang yaac hnangv siang-mbuangz nor, siang-mbuangz zuov jienv siang-laangh hnangv nor. Maaih leiz gorngv jiu-baang oix zuqc zoux cing-nzengc hnangv Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'juov yiemc mbuo gorngv taux mbuo baaux nzung hnangv nor. Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, Yesu ganh liepc jiu-baang, Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc. Hnangv naaic nor oc, mv daan gorngv ninh liepc hnangv, ninh yaac paaiv gong bun jiu-baang zoux. Jiu-baang mienh oc, mouz laanh mienh mbuo maaih buonc mbuo nyei gong zoux, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mv gunv mbuo zoux mbuo haaix taux, maaih ziex nyungc jiex yie saauv bun mbuo muangx wuov. Yietc hnoi cuotv daaih naaic maaih ziex nyungc mienh zoux ziex nyungc gong yiem mbuo nyei jiu-baang. Mv daan hnangv, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh hnangv yie gorngv nor mv zeiz dorngx. Naaiv naaic mv zeiz jiu-baang oc, jiu-baang naaic sienx Yesu mienh. Hnangv nor nor mbuo mingh taux ndau mbuo benx jiu-baang. Gorngv Cross Point jiu-baang oc, mv gunv mbuo mingh taux ndau mbuo zoux nyei gong, mbuo benx jiu-baang nyei mienh dongh naaic aqv. Jiu-baang mienh oix zuqc ziangh, oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux doix Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor oc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux wangc siangx nyei jiu-baang se maaih Yesu zoux Ziouv. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv. Ih jaax hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nzangh, ziex setv, ziex nzangh mienh gorngv ninh mbuo benx Ziouv nyei jiu-baang oc, ninh mbuo gorngv taux. Mv baac oc, wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh? Oc, mbuo buatc taux wangc siangx nyei sienx Yesu mienh hnangv nor, maaih ziex setv mienh gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh. Maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux doix-dekc Ging-Sou, mv baac gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei oc. Mv baac wangc siangx nyei jiu-baang se Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv liepc daaih nyei jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic maaih mbiuv nyei oc, weic zuqc mbuo buatc cing nyei yiem Ziouv nyei waac maaih haaix nyungc mbiuv. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic, da'yietv jiex nyungc oc, wangc siangx jiu-baang oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, ei Ziouv nyei waac Ging-Sou oc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh gorngv ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc. Wangc siangx nyei jiu-baang, wangc siangx nyei sienx Yesu mienh, jiu-baang naaic sienx Yesu mienh oc. Da'yietv jiex nyungc oc, mbuo buatc taux mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Naaiv mengh nyei oc. Haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, mv baac mv ei Yesu nyei waac, wuov dauh gorngv-baeqc hnangv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, wangc siangx nyei jiu-baang oix zuqc maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Mbuoqc zaangc naaic mv zeiz gorngv goiv zoux hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem Yo^han Sou da'feix zaang 24 yiemc, mbuo zuqc maaih hnyouv, zuqc ei jienv zien leiz. Maaih mienh hiuv duqv zien leiz mv baac mv maaih hnyouv buoqc zaangc. Maaih deix mienh maaih hnyouv mv baac mv hiuv duqv zien leiz yaac mv haih buoqc zaangc. Zien buoqc zaangc naaic zuqc maaih hnyouv ei jienv zien leiz. Hnangv nor nor mbuo naaic gorqv, mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh fai? Mbuo nzuonx mingh oc, mbuo mv zeiz gorngv mienh baaux nyei nzung hnangv haaix nor, mienh douc nyei doz hnangv nor, mv baac ih hnoi yie haiz Ziouv nyei waac nyei fai? Ih hnoi yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Mv gunv ga'hlen mienh hnangv nor baaux, mv baac yie nyei hnyouv hnangv haaix nor ceng Tin-Hungh, yie gengh buoqc zaangc, yie buatc Tin-Hungh nqaengc nyei fai ih hnoi? Wangc siangx nyei jiu-baang oc, oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo se haih zaangc oc. Sortv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, mbuo mv haih zaangc. Mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei oc. Hnangv nor mbuo oix zaangc dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh oc, tong taux ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo hiuv duqv se haih sienx wuonv, se mv haih mbungh mbienv, se mv haih tuix bouc. Jiu-baang oix wangc siangx naaic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Weic naaiv oc, yie mv hiuv duqv mbuo nyanc hnaangx mbu'ziex donx yietc hnoi oc. Maaih deix nyanc zoqc, maaih deix nyanc camv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, yungz mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo mv haih wangc siangx, mv haih henv. Baulo ninh gorngv mbuo nyei sin gox jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc henv jienv faaux oc. Mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc henv jienv faaux weic zuqc mbuo gox jienv sin mingh wuov douc, mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Mv haih doqc wuov deix mbuo haih muangx. Ih zanc maaih mienh doqc ziangx Ging-Sou, mbuo oix zuqc haih hnoi-hnoi muangx, hnoi-hnoi muangx doz, hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic, mbuo haih samx, haih simv nqoi waaic nyei sic, haih simv nqoi baengc. Hnangv mbuo wangc siangx nyei mienh oc, mbuo buatc baengc mbuo haih simv nyei oc. Wangc siangx nyei jiu-baang mbuo yaac haih zuqc simv nqoi waaic nyei sic, bun mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx, bun mv maaih waaic nyei sic daaih haih hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh, haih goux longx mbuo nyei lingh wuonh. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnangv nor oc. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc, maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv zuotc Ziouv nyei nyungc, maaih hnyouv buoqc zaangc Ziouv, maaih hnyouv mbuoqc Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv nyei za'eix, maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih hnyouv douc Ziouv nyei kuv fienx. Mv deix zungv naaiv benx wangc siangx nyei jiu-baang mienh. Se gorngv mbuo zungv mv maaih hnyouv yietc dangh oix doqc Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh wangc siangx fai? Mbuo mv maaih hnyouv oix mbuoqc Ziouv, mv maaih hnyouv oix muangx Ziouv, mv maaih hnyouv hnangv ih ndorm oc. Mbuo maaih ziex dauh nyie daaih mbuo hnamv zaaic aqv, mbuo oix daaih buoqc zaangc haic aqv. Zorngv mbuo hnangv nor hnamv duqv hnangv nor nor, mbuo gengh maaih hnyouv gengh haih ngorc hnangv mbuo baaux nzung oc. Fai gorngv, O, yie mbuo daaih taux zoux leiz liuz duqv mi'aqv. Mbuo hnamv jienv ganh nyungc jauv. Se gorngv mbuo hnamv jienv ganh nyungc jauv daaih naaiv, mbuo nyei hnyouv daaih mv zunv. Mv baac mbuo zuqc zunv dingc mbuo hnyouv, ih hnoi yie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Haaix nyungc zuqc zoux nyei da'nyeic mi'aqv. Jienv jiex nyungc benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv naaic zuqc hnangv nor. Baulo yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc mingh taux 14 yiemc, Baulo ninh gorngv camv nyei benx mbiuv taux gorngv wangc siangx nyei jiu-baang nyei mbiuv naaic haaix nyungc. Yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc taux 14 yiemc, yie mv doqc Ging-Sou mv baac yie nzutv zunv gorngv hnangv. Jiez gorn ninh gorngv wangc siangx nyei jiu-baang naaic sienx longx Giduc Yesu. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc gorngv, Weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu. Wangc siangx nyei sienx Yesu mienh, wangc siangx jiu-baang naaic, ninh mbuo sienx longx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor sienx longx Yesu Giduc oc, ninh mbuo ei jienv, hiuv liuz ninh mbuo ei jienv zoux nyei mienh. Da'naaiv da'yietv jiex nyungc hnangv nor, wangc siangx nyei jiu-baang oc, hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. M'daaih yiem a'jang deix Ging-Sou, yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix mingh taux 14 naaic, mbuo buatc taux siec nyungc mbiuv gorngv taux wangc siangx jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv oc, yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc, Weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu, da'yietv nyungc, yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Wangc siangx nyei Giduc mienh naaic sienx longx Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh hnamv nyei, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mienh, ninh mbuo yaac hnamv mienh. Hnamv mv maaih hei waaic nyei sic. Naaiv mv maaih leiz gorngv mienh zoux waaic sic mbuo daaih sueih bieqc mienh zoux nor mbuo hnamv ninh mbuo mv zeiz oc. Hnamv naaic mv maaih hei waaic nyei sic. Buatc ninh mbuo zoux waaic sic hungx jienv ndortv deic nyuoqc, mbuo gorngv, O, mv duqv zoux naaic, yie hnamv haic meih. Wangc siangx nyei jiu-baang oc, mbiuv yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix mingh taux 14 oc. Wangc siangx nyei jiu-baang maaih lamh hnamv yiem kuv fienx. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc gorngv, Kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv weic meih mbuo siou jienv yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv oc, meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Ninh gorngv nzunc oc, Wangc siangx jiu-baang naaic mv daan gorngv ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, mv baac wangc siangx jiu-baang naaic ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem kuv fienx weic zuqc hnyouv oc, ninh mbuo haiz kuv fienx daaih, ninh mbuo hnamv kuv fienx, ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx oc bun ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx. Kuv fienx mbuox ninh mbuo gorngv baamh gen se caamx baav hnangv. Yietc liuz dorngx yiem wuov tin-dorngh, ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo nyei maengc ziangh yiem naaiv baamh gen, mv baac mbenc jienv ninh mbuo maengc taux houx nqaang nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv baamh gen. Wangc siangx nyei jiu-baang oc, maiv goiv, maaih goiv yienc nyei maengc nyei jiu-baang. Ko^lo^si Sou 1 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv kuv fienx maaih mienh camv nyei sienx yaac hiaangx jienv mingh, buangv lungh ndiev hnangv yiem meih mbuo mbu'ndongx. Meih mbuo haiz liuz kuv fienx wuov hnoi yaac mengh baeqc Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv haaix nor. Ninh gorngv eix leiz nor, wangc siangx jiu-baang naaic maaih goiv yienc nyei jiu-baang. Zinh ndaangc mbuo zoux orqv nyei sic, ninh gorngv taux zinh ndaangc mbuo zoux nyei sic zungv nyaiv mv gorngv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Kuv fienx yiem mbuo nyei maengc hiaangx jienv mingh. Maaih leiz gorngv, zinh ndaangc mienh hiuv duqv meih nyei mienh, ninh mbuo buatc meih nyei maengc yienc daaih liuz, ninh mbuo oix hiuv duqv dongh meih hiuv nyei. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo hiuv kuv fienx daaih hiaangx jienv mingh hnangv douz zieqc jienv mingh nor. Mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, douz zieqc domh guaax, aav dangh douz-fing ndaix mingh ganh norm dorngx, naetv jienv dinh norm dorngx aengx zieqc jienv mingh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac hnangv nor. Zorqv mbuo wangc siangx nyei, mbuo maaih goiv yienc nyei maengc nor, mbuo nyei haaix nziaauc doic, zinh ndaangc mbuo la'gaeng doic, mbuo la'biuv doic, mv gunv haaix nyungc fai orqc, mbuo nyei doic, mbuo buatc taux mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv buatc taux mbuo nyei maengc nor gorngv, O, zinh ndaangc yie hiuv duqv dauh mienh nyei, hiuv duqv m'laanh mienh nyei, mv baac weic ninh sienx Yesu liuz ganh nyungc gorx, ninh nyei maengc yienc nzengc mi'aqv. Zinh ndaangc mv zingx nyei mienh ih zanc buatc zingx mi'aqv. Zinh ndaangc mv ziepc zuoqv nyei ih zanc buatc ziepc zuoqv mi'aqv. Zinh ndaangc mv hiuv duqv hnamv nyei ih zanc hnamv mi'aqv. Hnangv nor nor buatc ninh maengc goiv yienc nor, yie mbuo yaac oix hiuv duqv dongh dauh sortv Tin-Hungh haih hnangv nor yienc ninh maengc nor, yie mbuo oix hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Zinh ndaangc buatc ninh mbuo m'hmuangv doic hnangv nor, ih zanc buatc ninh mbuo m'hmuangv doic hnangv nor. Ninh mbuo oix buatc oix hiuv duqv taux kuv fienx hnangv nor hiaangx jienv mingh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo nzuih gorngv nyei kuv fienx orqc, mv baac mbuo ziangh nyei kuv fienx, mienh gauh buatc taux. Nzuih nor gorngv mbui nyei camv nyei orqc, mv baac mienh mv buatc taux. Mv baac ziangh nyei maengc nor, mbuo mv gorngv mbui, mv baac mienh buatc taux nyei. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic, da'yietv orqc, mbuo buatc taux gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei zuangx mienh. Orqc, mbuo buatc taux maaih lamh hnamv yiem kuv fienx nyei mienh, maaih goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Wangc siangx nyei jiu-baang orqc, maaih ziepc zuoqv nyei bou njaaux zien leiz. Ko^lo^si Sou 1 zaang 7 yiemc mingh taux 8 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei juangc zoux bou nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh benx bou fu-sux Tin-Hungh. Ninh gorngv yiem naaic hoqc duqv daaih. Wangc siangx jiu-baang orqc, oix zuqc maaih wangc siangx mienh njaaux taux. Zorqv mbuo hmuangv doic naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc nyei, zorqv mbuo mingh ndie-sai biauv orqc, mbuo mingh ndie-sai biauv, buatc dauh ndie-sai janx junc gorx orqc, heuc mbuo zuqc jaic deix. Mbuo muangx nyei. Gorngv meih ganh zungv orqc, nyanc nziaamv-hlaang, nyanc ziex nyungc nzengc, heuc yie mbuo jaic nor. Mv baac yie mingh daaih ndie-sai naaic hnangv nor jaic nyei orqc, sorngx qaqv nyei, nyanc ga'naaiv faix fim gorx orqc, ziangh duqv sin buatc sung gorx orqc, gauh gox yie ziex hnyangx nyei. Yie buatc ninh gorngv, ninh mbuox yie zoux haaix nyungc yie gengh ei jienv zoux aqv. Ninh gorngv wangc siangx jiu-baang oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei bou njaaux nyei. Hnangv dorh ninh gorngv hnangv goux ba'gi yungh. Yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo haiz duqv haiz kuv fienx longx gormx fungc aqv. 21 hnyangx jiex daaih naaiv orqc, se gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang nor, haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc orqc, weic zuqc ninh mbuo ganh ginv mingh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv haiz kuv fienx. Ninh mbuo haiz kuv fienx longx gorx, gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo zuqc zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, ninh mbuo mv haih ndortv ninh mbuo njoux en. Mv baac duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, ninh mbuo maengc oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux nyei mbiuv biux mengh gorngv ninh mbuo benx goiv yienc nyei mienh. Mbuo mv haih goiv longc nzuih gorngv dongh mv deix waac nzamc liuz, meih gan jienv nzamc liuz njoux meih. Nzamc deix waac mv njoux meih, mv baac meih duqv njoux weic zuqc meih sienx kaux Yesu Giduc. Meih sienx nor meih ei jienv zoux, mv zeiz sienx taux, mv baac meih sienx ei. Mbuo haiz longx gormx fungc aqv. Mbuo haiz duqv 21 hnyangx hnangv nor. Hnangv nor nor se gorngv orqc, yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo maaih mienh haih ginv, hnangv yie gorngv nor, mbuo haiz liuz doz mbuo haih ginv ei jienv Tin-Hungh waac. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx haih ginv. Yiem ziepc nzaangc jaax deix dauh janx-zaqc buatc duqv fangx nqaengc jiex mv maaih ndongc naaiv aqv. Ninh mbuo aav lamh daic aqv, Tin-Hungh corc korv-lienh ninh mbuo. bun qangx ninh mbuo haiz kuv fienx. I laanh nyei ziepc nzaangc jaax ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiex lamh dangx aqv. Ninh mbuo buatc taux Yesu, haiz taux mienh gorngv nyei waac, haiz Yesu gorngv nyei waac. Maaih laanh ninh mbuo ginv oc, ninh ginv muangx Yesu, ginv sienx Yesu, mbuox Yesu, Ziouv aah, tov meih jangx deix yie. Mv zuqc gorngv haaix nyungc waac camv, mv zuqc nzamc haaix nyungc camv, tov Yesu jangx deix ninh duqv mi'aqv. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc huingx. Ih hnoi meih daic, meih duqv caux yie yiem wuov tin-dorngh. Bun mbuo buatc cing oc, maaih dauh ki Yesu oc, haiz fih hnangv nyei, juangc norm dorngx nitv jienv fatv nyei oc. Maaih dauh gorngv, Se gorngv meih haih njoux yie mbuo, njoux meih ganh maah! Meih njiec mingh njoux meih ganh, njoux yie mbuo maah! Yiem naaiv seix zaangc daaih hnangv nor, mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor, mbuo jiu-baang doic hnangv nor, mbuo haih zueiz jienv naaiv haiz fih hnangv. Mv baac mbuo nyei hnyouv zipv fih hnangv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndeic nor. Nyungc baav ndau hnangv ndeic nor, nie nongx nyei ndau oc, zipv nyim, zipv Tin-Hungh waac daaih zuangx duqv cuotv ziex gouv. Maaih deix nyei mienh nyei ndeic oc, hnangv la'bieiv nor oc, ndortv njiec daaih a'hneiv gorx jorm hnyouv taux Tin-Hungh waac. Mv baac i ziex hnoi baamh gen nyei ziex nyungc nyei njimv daaih buang jienv ninh mbuo, daaih torngv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv haih hlo, bun ninh mbuo zuqc daic. Mv baac maaih mienh nyei ndau, maaih mienh nyei hnyouv naaic hnangv la'bieiv nor oc, mv daaih gorngv la'bieiv hnangv, mv baac hnangv ndau dongh mienh caaiv bieqc caaiv cuotv daaih dorngx ngaengc gorx, nyim ndortv njiec daaih hnangv. Zuqc mv dien ninh mbuo hnyouv haiz taux haiz kuv fienx nyei, mv baac norqc daaih caangv mi'aqv, mienv daaih caangv mi'aqv, mv duqv sienx lorqc, meih haaix nor zuqc sienx naaic? Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc zoux, sienx liuz Tin-Hungh haih zoux naaiv haih zoux wuov naaic, mv zuqc sienx lorqc. Mienv caangv mi'aqv oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic, mv baac mouz laanh mienh ndau naaic, ninh mbuo haih liuc leiz mbenc. Meih oix maaih haaix nyungc ndau oc, nyim naaic fih hnangv nyei. Mv baac meih nyei ndau naaic oix zuqc mbenc. Yiem naaiv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, maaih mienh mv gunv ndongc haaix njaaux longx aqv baac, mbuo nyei hnyouv oix zuqc mbenc daaih zipv fai mv zipv. Naaiv jienv nyei oc hnangv nor. Borqv jienv mingh oc, wangc siangx jiu-baang mv dingh liouh nyei daux gaux. Naaiv Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc. Baulo ninh gorngv, Yie haiz taux mbuo, yie mv dingh liouh daux gaux weic mbuo. Jiu-baang naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo daux gaux yiem maanc sic laengz zingh, heuc mbuo mv dungx dingh liouh nyei daux gaux, mv dingh liouh nyei daux gaux. Baulo gorngv mbuox taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang oc, heuc mbuo maiv dungx dingh liouh daux gaux. Maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv mbuo mingh haaix dauh nqipv jienv m'zing oc, mingh haaix dauh nzamc jienv waac naaic, mv zeiz dongh nyungc lorqc. Maaih deix mienh laaic duqv mv dingh liouh daux gaux nor, mingh haaix dauh njiemc mv njiemc nyei gorngv, mingh haaix dauh buangh zuqc mienh naaic daaih nqipv jienv m'zing gorngv waac, mv zeiz lorqc. Mv dingh liouh daux gaux se zuqc maaih hnyouv, maaih hnyouv nyunc bangc kaux Ziouv, maaih hnyouv nyunc mbuoqc Ziouv, maaih hnyouv nyunc ei Ziouv, buatc nyungc-nyungc tong taux Ziouv zoux nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo nyungc-nyungc mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo tov naaic bun cing gorngv mbuo bangc kaux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux wangc siangx jiu-baang oc, mv dingh liouh daux gaux. Wangc siangx jiu-baang oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo buatc taux Ko^lo^si Sou da'1 zaang 12 mingh taux 14, ninh gorngv jienv mengh nyei. Mv norm jiu-baang ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Yiem mbuo nyei maengc nor, nzengc mbuo baamh mienh nor, mbuo mv longx oc, mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo, Tin-Hungh zorc mbuo longx, mbuo zieqv duqv en-zingh nduqc dangh hnangv. Mv baac liuz mingh wuov douc oc, mbuo lauh deix nor, mbuo nyei en-zingh naaic mbuo mbiex jienv mingh. Mbuo domh mienh nzuonx seix oc, mbuo jangx zuqc en-zingh nduqc dangh liuz hnangv. Liuz dangh mingh wuov douc mbuo mbiex jienv mingh la'kuqv deix mi'aqv, ziangh hoc jiex jienv mingh. Mv baac wangc siangx jiu-baang naaic oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh, oix zuqc laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo maaih qiex oc, diemv-diemv maaih qiex naaic, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo zieqv duqv naaic nor, Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx bun mbuo. Wangc siangx jiu-baang naaic maaih ziex nyungc mbiuv. Hnangv nor nor, da'nyeic nyungc oc, wangc siangx, da'yietv nyungc oc, wangc siangx jiu-baang oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc oc, domh hoc-dauh. Da'nyeic nyungc hoc-dauh, wangc siangx nyei jiu-baang oix zuqc maaih mouz deic. Mbuo yietc zungv gapv zunv oc, jiu-baang mienh aah, sienx Yesu mienh gapv zunv naaic, mbuo zuqc maaih mouz deic nyei. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv mingh hnangv mbuo bieqc nzangv oc. Zinh ndaangc loz-hnoi mienh maaih nzangv guaaih nyungc nzangv wuov, sorng mbuo bieqc nzangv mingh, mv maaih dauh mbuox mbuo hnangv nor guaaih oc. Nor mbuo mv hiuv duqv guaaih, maaih dauh guaaih bung, maaih dauh bungx buoz zoux mv mengh mv baeqc nyei oc. Hnangv nor mbuo zong jaax ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo buatc dongh ninh mbuo saaix nzangv nyungc wuov, mbuo buatc oc, maaih dauh mborqv nzox njunh, njunh deix nor ninh mbuo guaaih nzunc, guaaih nzunc nor ninh mbuo mingh siepv gorqv. Jiu-baang naaic zuqc maaih mouz deic. Mbuo sienx Yesu mienh naaic weic zuqc maaih ziex nyungc oc, hnangv yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc gapv zunv. Yietc zungv oix zuqc muangx m'nqorngv, oix zuqc muangx Yesu Giduc. Wangc siangx jiu-baang oix zuqc maaih mouz deic. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic, da'yietv ziex nyungc mouz deic oix zuqc hiuv Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux weic hiuv, hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic mbuo nyei mouz deic. Naaic mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei ganh nyei buonv-deic maengc nyei mouz deic, domh zuangx nyei mouz deic naaic hnangv nor. Hiuv Tin-Hungh, naaiv naaic domh orn-lorqc, Domh orn-lorqc dongh naaiv, yiem naaiv baamh gen ndau hiuv Tin-Hungh nyei mienh maaih domh orn-lorqc. Hlo jiex nyei orn-lorqc mbuo haih maaih naaic, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mouz laanh jiu-baang mienh nyei mouz deic naaic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz hiuv taux hnangv, mv zeiz hiuv duqv hnangv, mv baac oix zuqc hiuv jiu tong, hiuv seix jiex mueiz wuov nyungc hiuv. Baulo ninh gorngv, Baulo nyei maengc nyei mouz deic hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Baulo nyei maengc nyei mouz deic naaic oix hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc nyei mouz deic yaac hnangv nor, hiuv duqv Yesu Giduc, hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih nyei qaqv. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zungv mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo zungv mv buatc jiex Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic yiem mbuo nyei maengc. Mv buatc jiex meih mbuo duqv njoux naaic, domh qaqv naaic, dongh mbuo duqv njoux norm ziangh hoc mbuoqc horngh jiex yiem mbuo maengc oc. Mbuo zuqc daic hungx jienv deic nyuoqc mingh, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Naaic domh qaqv dongh naaic oc. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv. Mbuo maaih camv nyei, mbuo zungv zuqc siouc kouv weic Yesu oc. Mv daan naaiv yaac hnangv ninh nor zuqc daic. Mouz laanh gong-zoh mienh cuotv liuz Yo^han oc, cuotv liuz Yo^han, mouz laanh gong-zoh zuqc daic nzengc weic Yesu nyei mbuox. Hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh naaic benx sienx Tin-Hungh mienh nyei domh orn-lorqc. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo haih gorngv, O, yie hiuv duqv wuov dauh maaih mienh mengh hoc nyei mienh, hiuv duqv wuov dauh jien, hiuv duqv wuov dauh zungx, hiuv duqv wuov dauh hungh oc. Mv baac deix naaic mv jienv. Jienv jiex naaiv baamh gen naaic, mbuo hiuv duqv Yesu Giduc nyei fai? Fai Yesu Giduc hiuv duqv mbuo nyei fai oc? Nzauh ceix gorngv, ninh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Mv daan gorngv mbuo hiuv duqv hnangv, ninh hiuv duqv mbuo nyei fai? Mbuo hiuv duqv jiu tong nyei fai? Da'nyeic nyungc mouz deic yiem mbuo jiu-baang oc, hnamv Tin-Hungh. Naaiv se domh lingc. Ging-Sou naaiv domh orn-lorqc naaiv hiuv duqv Tin-Hungh. Domh lingc naaiv hnamv Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei mouz deic oc, hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac caux ninh maaih jiu tong, mbuo ziouc haih hnamv ninh. Mouz laanh jiu-baang mienh nyei mouz deic se hnamv Tin-Hungh oc. Sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo nyei mouz deic hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Naaiv se domh lingc, jienv jiex nyei lingc. Mienh naaic gaax Yesu, Haaix diuh lingc jienv jiex? Ging-Sou naaic maaih ziex diuh lingc buangv nzengc. Haaix diuh lingc jienv jiex oc? Jienv jiex wuov diuh lingc naaic dongh diuh aqv. Hnamv Tin-Hungh. Naaiv se domh lingc, jienv jiex wuov diuh lingc. Yesu gorngv oc, Meih mbuo hnamv yie ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Hnamv biux mengh ei. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh, maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, biux mengh yiem mbuo ei. Weic naaiv yie se gorngv mbuo mv haih njaaux jiu-baang mienh ei Tin-Hungh. Mbuo mv haih mbuox mbuo nyei fu'jueiv ei Tin-Hungh se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Hiuv duqv mv baac mv hnamv, ninh mbuo mv haih ei. Naaiv ninh maaih yietv maaih nyeic mbaih jienv mingh nyei oc. Da'faam nyungc oc, mbuo buatc taux jiu-baang nyei mouz deic ei Tin-Hungh naaiv benx domh paaiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc domh orn-lorqc, domh lingc, domh paaiv. Se gorngv jiu-baang mienh hiuv Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh ziouc ei jienv Ziouv nyei eix ziangh, yaac ei jienv Ziouv nyei lingc paaiv nyei lingc zoux. Yesu gorngv, Haaix dauh oix gan yie, oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Lugaa Sou da'juov zaang 23 yiemc. Yesu ninh paaiv mbuo zoux ninh nyei gong oc. Maiv daan ei Tin-Hungh nyei domh paaiv hnangv oc, zunh kuv fienx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih biaa yiemc Ging-Sou benx domh paaiv nyei Ging-Sou. Yiem Kuv Fienx Sou, Matv^taai Sou, Maako Sou, Lugaa Sou, Yo^han Sou, Gong-Zoh Sou, naaiv biaa buonv oc, buonv-buonv fiev jienv domh paaiv heuc mbuo mingh zunh kuv fienx mbuox mienh. Mbuo mbuox mienh taux kuv fienx liuz, Tin-Hungh ganh bun mienh nyei hnyouv nqoi daaih, bun ninh mbuo haih nyie daaih, bun ninh mbuo buatc taux zien leiz. Mbuo mv haih njoux mienh oc, kungx Tin-Hungh ganh haih njoux mienh hnangv. Mv baac mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Ninh mbuo naaiv haih haiz kuv fienx, ninh mbuo naaiv haih heuc Yesu, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Lomaa Sou, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Yesu liuz, bun ninh mbuo ganh heuc. Mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux Yesu liuz, bun ninh mbuo ganh sienx. Weic naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu naaic, ninh mbuo mv haih sienx oc. Hnangv zinh ndaangc nor mbuo mv hiuv duqv Yesu, mv baac mbuo gorngv mbuo sienx. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo gengh haih sienx. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Da'faam nyungc oc, wangc siangx nyei jiu-baang oix zuqc maaih liepc ngaengc waac. Wangc siangx jiu-baang mv daan gorngv maaih Yesu zoux Ziouv, wangc siangx jiu-baang maaih mouz deic, mv baac wangc siangx jiu-baang oc, oix zuqc maaih liepc ngaengc waac. Weic zuqc jiu-baang naaiv hnangv yietc norm sin nor, zorqv yietc norm sin maaih ziex nyungc nyei sic oc. Zorqv mv deix sin naaiv mv muangx m'nqorngv nor, mbuo hiuv duqv gorngv sin mv wangc siangx, jaan mv wangc siangx, m'nqorngv-famv mv wangc siangx mi'aqv. Hnangv nor nor, mbuo jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, benx jiu-baang mienh, gapv zunv daaih ziex nyungc mienh gapv zunv nor, mbuo gapv zunv daaih benx yietc guanh mienh naaic, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac. Benx mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo maaih liepc ngaengc waac nyei oc. Se yietc guanh sienx Yesu mienh laengz ei Ging-Sou nyei waac, duqv zipv Yesu zoux Ziouv nyei mienh, duqv ziemx wuom nyei leiz nyei mienh, a'hneiv daaih caux benx yietc guanh. Hnangv mbuo gorngv mbuo nyei guanh heuc Cross Point Mienh Baptist Jiu-Baang. A'hneiv daaih caux jienv guanh mienh benx jiu-baang guanh nyei mienh aqv, ninh mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac. Oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv se horpc Tin-Hungh nyei. Mbuo daaih naaiv, naaiv hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mv haih kuinx mienh daaih caux mbuo daaih. Mienh oix zuqc ginv daaih orqc, weic zuqc ninh mbuo mv buatc caux taux naaic ninh mbuo mv haih daaih, dauh taux ninh mbuo mv haih a'hneiv. Naaiv mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh nyei orqc. Yie haiz maaih ziex dauh lunx mv baac yie dinh nor deic-bung ninh gorngv, m'dauh mienh yie mv oix longc. Ninh gorngv taux i hmuangv nyei jauv aqv. Yie gorngv mv oix longc hnangv nor longc. Ninh gorngv cingx daaih yie mv longc mv baac mienh heuc yie longc. Ninh mbuo domh mienh aapv longc fai mienh gorngv daaih bun ninh mbuo longc naaic, mv zeiz ninh mbuo ganh lorz daaih, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo ginv daaih longc. Hnangv nor ninh mbuo mv oix longc nor, ninh mbuo maiv dorngx gorngv mi'aqv, ninh mbuo guaix mienh. Jiu-baang yaac hnangv nor oc. Se gorngv meih mv hiuv duqv gorngv mv norm jiu-baang naaiv, meih daaih naaiv horpc Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei za'eix, meih oix caux mv guanh mienh weic meih doqc liuz Ging-Sou, meih daux gaux liuz, meih zaah liuz, yiem meih hnyouv meih hiuv duqv buatc ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo ziangh nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic, meih oix nyei, meih se caux ninh mbuo mv guanh mienh. Weic naaiv nor mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo benx norm jiu-baang mienh mbuo mv haih juangc jienv oc. Weic naaiv benx jiu-baang mienh mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac. Dongh wuov buonv sou mbuo fiev jienv liepc ngaengc waac. Ih hnoi yie gorngv deix cou nyei bun mbuo muangx oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv taux naaiv nor oc, mbuo hnangv naaiv juangc jienv maaih sic aqv. Weic zuqc i laanh mienh i hmuangv juangc jienv zungv maaih sic oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv naaiv liepc ngaengc waac ndongc haaix. Hnangv nor mbuo maaih 30 buonc mienh juangc jienv nor, mbuo mv maaih liepc ngaengc waac daaih nor, mbuo maaih sic. Yiem mbuo jiu-baang maaih domh biei nyungc domh liepc ngaengc waac. Haaix dauh benx mbuo jiu-baang mienh oc? Mbuo gorngv mbuo doqc liuz, mbuo gorngv mbuo liepc ngaengc waac, gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo hnangv nor fiev jienv sou oc, mbuo daaih mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo hnangv nor zoux nyei. Haaix dauh benx jiu-baang mienh, mbuo zuqc fiev jienv ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo laengz hnangv nor. Liuz mv deix biei nyungc oc, mv deix naaiv ndaangc ninh mbuo benx jiu-baang mienh, benx buonc jiu-baang, ninh mbuo laengz mv deix biei nyungc oc. Da'yietv jiex nyungc oc, ninh mbuo laengz gorngv, yie laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix fai dongh diuc hnyouv. Da'yietv jiex mbuo nyei laengz hnangv nor oc. Mbuo nyei hnyouv mbuo laengz hnangv nor. Naaiv mv daan mbuo ganh jiu-baang, janx nyei jiu-baang hnangv nor. Janx nyei jiu-baang haaix dauh benx jiu-baang mienh, ninh mbuo zuqc benx membership nyei horngc, ninh mbuo zuqc mingh doqc sou. Benx sienx Yesu mienh maaih haaix nyungc eix leiz, sienx Yesu oix zuqc hnangv nor ziangh, benx jiu-baang mienh oix zuqc hnangv nor zoux, ninh bun mbuo haih horpc fim dongh eix. Da'yietv jiex nyungc mbuo laengz naaic, mbuo laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix. Hnangv nor mbuo mv duqv zoux haaix nyungc sic bun jiu-baang mv maaih horpc fim dongh eix oc. Hnangv nor yiem zoux nyei sic weic bun laanh hnamv laanh. Yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 taux 35 yiemc, porv mengh naaic hnangv nor nyei. Da'yietv jiex nyungc mbuo laengz naaic, laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc mbuo zoux naaic, yiem zoux nyei sic laanh oix zuqc hnamv laanh. Yo^han Sou 13 zaang 34 taux 35, mbuo ganh nzuonx mingh doqc muonc. Yiem mbuo gorngv cuotv oc nyei sic, yiem mbuo nzuih gorngv cuotv nyei sic oc, mbuo gorngv zien nyei waac, mv zeiz waac-huv, mv zeiz waac-caaiv oc, mv zeiz waac-hoic. Yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Weic naaiv hnangv nor mbuo haih goux jienv mbuo jiu-baang maaih horpc fim dongh eix naaic, mbuo mv zoux dongh nyungc sic oc. Mbuo mv gorngv cuotv dongh mv benx nyei, mv zien nyei waac fai waac-huv fai, corc mbuo doqc Ging-Sou nor, E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc. Yiem mbuo muangx caux mbuoqc bieiv njaaux Ging-Sou oc, bieiv dorh nyei. Da'yietv oc, mbuo zuqc muangx Yesu nyei waac, Ging-Sou. Mbuo muangx dongh njaaux dorh nyei mienh oc, dorh nyei mienh njaaux nyei waac. Hnangv nor zorqv mbuo muangx jienv, mbuo haih maaih horpc fim dongh eix naaic weic zuqc mbuo yietc zungv ei jienv Ging-Sou. Sorng mbuo mv ei Ging-Sou naaic, mbuo mv haih horpc fim dongh eix. Mbuo ganh nyei hmuangv doic oc, mbuo ganh nyei gorqv-zeic hmuangv doic. Sorng mbuo mv i hmuangv naaic, mbuo mv muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac mv haih maaih horpc fim dongh eix. Naaiv mengh nyei mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Jienv jienv bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc, mbuo laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix. Da'nyeic nyungc oc, mbuo laengz juangc jienv zoux Ziouv nyei buonc gong yiem jiu-baang. Se gorngv mbuo benx mv norm jiu-baang nyei mienh, mbuo laengz jienv gorngv mbuo laengz zoux buonc Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv jiu-baang, mbuo mv haih daaih zueiz jienv naaiv hnangv. Da'yietv nyungc mbuo haih zoux naaic weic tengx daux gaux. Tov Tin-Hungh oc tipv mienh bieqc jiu-baang. Mouz laanh mienh, mbuo daaih naaiv mienh, mbuo laengz jienv gorngv mbuo daux gaux weic jiu-baang, bun mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mienh, tov Tin-Hungh korv nqoi ninh mbuo nyei hnyouv daaih bun ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv mbuo mangc 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 2 yiemc. Mbuo mingh kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei buonc gong naaic, mbuo haaix dauh haih daux gaux? Mbuo mouz laanh mienh dauh gorngv mbuo haih daux gaux, mbuo haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mbuox mienh taux mbuo ganh zingh ginx, mbuo naaiv sienx Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor haih tengx jiu-baang oc? Yiem mbuo maengc naaic mbuo zuqc naaic gaax, mv zeiz gorngv norm jiu-baang naaic mingh taux caux guanh mienh mbuo hnangv nor tengx duqv yie, mv zeiz hnangv nor naaic dorngc waac. Mbuo naaic gaax, yie mingh taux norm jiu-baang naaic yie hnangv nor zoux weic mv guanh mienh, weic Tin-Hungh nyei sin naaic yie hnangv nor zoux. Hnangv nor nor mbuo naaic duqv zuqc waac. Mv zeiz gorngv norm jiu-baang hnangv nor tengx duqv yie, norm jiu-baang naaiv mv haih tengx duqv yie hnangv nor nor yie mv oix mingh naaic, mv zeiz oc. Naaic meih hnamv taux meih ganh nza'hmien buonc. Sienx Yesu mienh mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu mienh hnamv gaax mbuo hnangv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, hnangv haih tengx duqv norm jiu-baang. Hnangv nor mbuo nzuonx mingh oc, mbuo mangc gaax, mbuo gorqv-zeic maengc, mbuo laengz jienv gorngv mbuo zoux jiu-baang nyei gong. Maaih camv mienh mbuo mv haih dorh nzung yietc zeiz nyei. Diuh nyungc mbuo mv haih zoux yietc zeiz nyei, mv baac mouz laanh mienh haih daux gaux, mouz laanh mienh haih mbuox kuv fienx, mouz laanh mienh buatc mienh yiem ndie-sai biauv haih mingh mangc nyei. Dorh m'zing mingh mangc naaic mouz laanh haih zoux nyei. Mbuo laengz jienv zoux naaic yiem jiu-baang. Da'faam nyungc mbuo laengz oc, naaiv yiem mbuo sou fih hnangv oc, mbuo laengz jienv tengx zoux jiu-baang nyei gong oc. A'jang naaiv buonc mbuo zoux mbuo nyei buonc gong oc. A'jang naaic zoux mbuo buonc gong yiem jiu-baang. Mv nzunc naaiv laengz jienv tengx zoux gong yiem jiu-baang. Yiem longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic tengx zuangx mienh. Mbuo gorngv yie mv haih douc doz, yie mv haih baaux nzung, yie haih zoux nyungc oc. Mbuo buatc a'jang mbuo bieqc gaengh, mbuo buatc ga'nyiec ka'lauh nzengc nyei wuov oc, naaiv mv zeiz nziaaux buonc. Maaih deix mienh ndorm-ndorm taux buatc gaengh ka'lauh nzengc nyei, ninh gorngv naaic, o, naaic nziaaux buonc, ih hnoi nziaaux ndongc naaiv hlo, buonc nzengc la'fapv, buonc nzengc ndiangx-normh, buonc nzengc ndiangx-biouv, naaiv mv zeiz nziaaux buonc oc. Maaih laanh mienh ninh gorngv ninh haih oix zoux naaic, naaic ninh buonc gong ninh haih zoux yiem jiu-baang, weic zuqc mv oix mbuo cuotv cie daaih caaiv zuqc ndiangx-biouv ndorpc liuz, mbuo sin ndorn fai ni, mbuo qiex jiez mingh fai ni, caaiv zuqc ndorpc liuz mbuo mun mingh fai ni, mbuo bieqc naaiv daaih mbuo mv haih buoqc zaangc. Maaih dauh mienh ninh hnangv nor biomv deix ndiangx-normh, biomv deix ndiangx-biouv. Naaic ninh nyei buonc gong zoux oc. Mouz laanh mienh mbuo zuqc maaih buonc gong zoux. Mbuo laengz jienv oc, mbuo benx mv guanh mienh mbuo zuqc laengz jienv, mbuo gorngv mbuo laengz longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic tengx zuangx mienh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc mbuo ganh nzuonx mingh doqc mengh. Laengz longc mbuo nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mbuo haih zouv hnaangx oc, mienh mv longx deix zouv hnaangx bun ninh mbuo oc. Mbuo haih mingh mangc mienh daux gaux, mienh mv longx deix mingh daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv mv zuqc haaix dauh paaiv mbuo oc, mbuo laengz jienv naaic mbuo buonc gong zoux. Yiem douc doz nyei mienh njaaux nyei Ging-Sou oc, ninh mbuo njaaux taux liuz, mbuo yaac laengz jienv gorngv mbuo ei jienv zoux. Mbuo daaih norm jiu-baang naaiv mbuo laengz hnangv nor oc. Mbuo laengz dongh mbuo haiz doz nyei ziangh hoc, mbuo nzuonx mingh mbuo zaah hnangv Be^li^o, Berean jiu-baang nor, haiz mienh douc doz, mbuo muangx liuz, mbuo ei nzuonx mingh mbuo zaah liuz buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, mbuo ei jienv zoux. Mbuo daaih naaiv nor mbuo hnangv nor laengz oc. Zorngv mbuo mangc nor hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc nor, zorngv mbuo mangc E^fe^so Sou da'feix zaang 11 yiemc taux 12 yiemc, mbuo hnangv nor, mbuo laengz jienv ei zoux. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei hnyouv oc, mbuo mv daan hnangv mbuo nyiemc zoux faix, hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Mbuo laengz hnangv nor, mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc, hnangv mbuo baaux nzung nor, nyiemc ganh zoux faix, hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo daaih taux nor mv zeiz gorngv hnamv taux gorngv, o, haaix nyungc yie duqv longx, haaix nyungc yie duqv ndaangc oc. Hnangv nyungc zeiv oc, zinh ndaangc mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, yie mangc gaax haaix dauh oc, ninh mbuo nzengc bun mienh mingh ndaangc. Yesu gorngv haaix dauh oix zoux mingh ndaangc, haaix dauh oix zoux da'yietv oc, zoux nqa'haav. Mbuo mangc gaax haaix dauh ninh gorngv, gunv meih, meih gunv mingh maah, kaeqv mienh fai jiu-baang mienh fai. Mbuo haaix dauh kungx oix hnamv jienv mingh wuov ndaangc nyanc hnangv oc. Fai mbuo hnamv taux mienh nza'hmien buonc fai hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem jiu-baang mbuo laengz jienv gorngv mbuo hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc ndaangc. Mv zeiz hnamv mbuo nyei nza'hmien buonc ndaangc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo jiu-baang oc, da'faam nyungc domh laengz ngaengc waac, yie laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh. Naaiv jienv nyei oc, liuz mbuo buatc taux mv daan hnangv, mbuo buatc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux yie laengz goux jiu-baang nyei mienh maaih horpc fim dongh eix. Da'nyeic nyungc yie laengz juangc jienv zoux yie nyei buonc gong yiem jiu-baang. Da'faam oc, yie laengz jienv tengx zoux jiu-baang nyei gong. Da'feix nyungc yie laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh. Naaiv deix biei nyungc mbuo liepc ngaengc waac naaiv, yie zorqv daaih porv muonc deix bun mbuo. Meih hnangv nor tengx jienv goux jiu-baang mengh dauh. Naaiv mv zeiz yie nyei mengh dauh. Naaiv mv zeiz meih nyei mengh dauh. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gorngv taux Tin-Hungh oc, mienh gorngv taux naaic gorngv naaic Yesu mienh. Naaiv Tin-Hungh nyei mengh oc, maaih i nyungc oc, zoux sic longc mengh dauh naaic mv yaauc. Mv baac goux jienv Tin-Hungh nyei mengh naaic longx nyei. Mbuo horpc zuqc zoux oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox naaic puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Yie laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh yiem ziepc zuoqv nyei zanc-zanc buoqc zaangc. Hnangv ih hnoi oc, nyungc zeiv oc, Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx mv mingh buoqc zaangc. Hnangv ih hnoi oc, buoqc zaangc nyei hnoi, mienh buatc sienx Yesu mienh yiem ga'nyiec oc, hiuv duqv buoqc zaangc ziangh hoc ih zanc. Mv baac mienh mingh haaix ndau poux mv sienx Yesu mienh buangh zuqc sienx Yesu mienh oc, meih mbuo mv goux longx Tin-Hungh mengh. Mbuo mv zeiz goux longx Tin-Hungh nyei mengh, mv zeiz goux longx jiu-baang nyei mengh. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo cuotv daaih naaiv orqc, yie mbuo yiem naaiv, mbuo cuotv yiem naaiv. Yie mbuo mv sienx Yesu mienh yiem naaiv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz mingh buoqc zaangc. Mbuo laengz tengx goux jiu-baang nyei mengh naaic, yiem ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc. Fi^lipv^poi, mv daan hnangv Hipv^lu Sou 10 zaang 25 yiemc, hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Hnangv gorngv buoqc zaangc nyei hnoi orqc, mbuo mv yiem buoqc zaangc dorngx orqc, mv juangc jienv buoqc zaangc, mienh mv sienx Tin-Hungh mienh buatc taux orqc, mbuo mv goux taux Tin-Hungh nyei mengh. Naaiv da'yietv nyei nyungc mbuo zoux hnangv nor, mbuo laengz jienv, zorngv mbuo benx norm jiu-baang mienh, mbuo laengz jienv gorngv mbuo hnangv nor zoux, laengz jienv buoqc zaangc. Hnangv yie gorngv yie mbuo nyei maengc nor, cuotv liuz gengh maaih mienh daic fai cuotv liuz gengh yiem jienv cingx ndaix guaic fai yiem haaix norm dorngx gengh dongh mv haih njiec dorngx nyei aqv. Hnangv naaic yie mbuo piatv hnangv, mv zeiz nor mingh haaix ndau baac mv zeiz yiem naaiv yie mbuo lorz norm dorngx mingh. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc gapv zunv buoqc zaangc. Hnangv norm ziangh hoc naaiv mienh mingh poux buangh zuqc meih yiem poux nor hnangv nor zoux orqc. O, yie butv baengc mv longx, mv haih mingh buoqc zaangc. Aav dangh mv sienx Tin-Hungh mienh buatc meih yiem poux gorngv, Yie buatc mv dauh mienh yiem poux. Mv daan gorngv meih gorngv-baeqc ndortv meih nyei zingh ginx, meih mv goux jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei mengh. Yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix sienx Giduc nyei mienh. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc. Laengz goux jiu-baang mengh dauh naaic ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc. Laengz goux jiu-baang nyei mengh dauh naaic zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei mienh. Sienx Yesu mienh hnangv nor zoux orqc. Se ninh mv bun taux mienh gorngv taux, O, sienx Yesu mienh mv baac zoux naaiv. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh zoux nyei sic doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz nor, yiem mbuo mv daan hnangv yiem mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, sienx Yesu mienh mbuo goux longx jiu-baang nyei mengh naaic yiem mbuo fongc horc. Fongc horc naaiv maaih biaa nyungc fongc horc oc. Yie gorngv taux fongc horc, yie mv gorngv mengh nor maaih deix mienh kungx hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv oc. Mbuo da'yietv nyungc mbuo fongc horc naaic mbuo nyei ziangh maengc. Mv fongc horc ziangh maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, mv fongc horc ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei mienh, mv fongc horc zingh ginx nyei mienh, mv fongc horc, mv daan naaiv zingh nyeic nyei mienh oc bun Tin-Hungh. Mv deix biei nyungc liuz naaic mv haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo fongc horc naaic, zorngv fongc horc zinh nyaanh nyei mienh nor, mbuo zoux leiz deix nor mbuo bun oc, mbuo da'ei jienv zoux leiz bun nor. Mv baac se gorngv oc, mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv diemv-diemv qiex mbuo maaih Tin-Hungh bun daaih. Yie maaih qaqv zoux gong Tin-Hungh bun daaih. Yie bun Tin-Hungh naaic bun cing gorngv yie buoqc zaangc Tin-Hungh, bun cing gorngv yie taaih Tin-Hungh, bun cing gorngv yie a'hneiv Tin-Hungh, bun cing gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh, mv zeiz zoux leiz. Hnangv nor mbuo a'hneiv gorngv buangv hnyouv buangv eix bun, bun mbuo mv haih dorh jienv mingh oc. Mbuo la'gaengv nyei cuotv seix daaih, la'gaengv nzuonx seix, mbuo mv haih dorh jienv mingh, mv baac yie haih bun Tin-Hungh longc zoux Tin-Hungh gong ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh nyei mbuox naaic yietc zaanv wuom bun weic Tin-Hungh mbuox zungv ndortv zingh nyeic. Hnangv nor yie longc zinh nyaanh naaic mv haih ndortv. Yie zungv daic oc, yie daic aqv, yie fungx ndaangc bun Tin-Hungh. Nyei jien-doic zoux nyungc zeiv hnangv nor, ih zanc mbuo duqv hopv wuom naaic weic ninh. Mbuo buatc taux maaih kitchen longx naaic weic maaih dauh mienh hnangv nor zoux. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo aav lamh daic oc, ninh mbuo maaih nyei zinh nyaanh ninh mbuo daaih zoux weic jiu-baang nyei dorngx. Liuz ninh mbuo daic nzuonx seix mingh mbuo duqv dorngx yiem buoqc zaangc Tin-Hungh. Nyei jien-doic hnangv zoux hopv wuom wuov naaic hnangv nor, nqa'haav nqa'haav hopv wuom naaic mbuo buatc taux hnangv nor, naaic ninh zoux jienv ndaangc ninh daic. Yie gorngv nyei leiz oc, yiem fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo sienv duqv oc. Maaih deix mienh mbuo ninh gorngv, meih douc doz lauh haaix yietc dimv aah? Yietc norm buoqc zaangc nor maaih ziex dimv mbuo funx daaih. Yietc norm buoqc zaangc maaih ziex dimv oc, 160 dimv oc. Yietc norm buoqc zaangc ziangh hoc naaic, yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc oc. Mv baac maaih deix mienh naaic siec hnoi naaic ninh mbuo zorqv yietc norm ziangh hoc daaih muangx doz hnangv. Liuz nor zuqc nduqc norm ziangh hoc ninh duqv haiz Tin-Hungh kuv fienx nyanc lingh wuonh nyei hnaangx hnangv oc. Mv baac cuotv liuz naaic nzuonx biauv mingh maaih deix ninh zungv mv hoqc, ninh zungv mv muangx, ninh zungv mv ei oc. Hnangv naaic nduqc norm ziangh hoc naaic mv lauh oc. Maaih dieh norm deic-bung ninh gorngv, douc doz mienh naaic gorngv 30 buon duqv. Yie gorngv maaih mienh zueiz jienv nyanc hnaangx zungv gauh lauh deix 30 buon, nyanc lingh wuonh nyei hnaangx naaic zuqc nyanc gauh lauh deix. Tin-Hungh nyei waac naaic gengh jaaix gorngv haaix nyungc jiex nzengc. Tin-Hungh waac liuz yiem naaic mbuo hnangv haaix nongc 30 buon hoqc nyei waac. Yiem mbuo nyei maengc mbuo gengh zuqc longc ziangh hoc camv nyei hoqc taux mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux haaix nyungc mbuo funx daaih yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc. Mv baac mbuo yietc siec norm, siec hnoi buoqc zaangc hnoi naaic mbuo zorqv yietc norm ziangh hoc, i norm ziangh hoc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo gengh ziepc zuoqv nyei muangx doz. Yiem mbuo jiu-baang naaiv gengh nzieqc nzingx gorqv. Cuotv liuz maaih jiepv sic mienh zungv cuotv ga'nyiec. Dieh norm dorngx oc, maaih deix mienh buoqc zaangc daaih haaix jaax zoux leiz hnangv nor, mienh daaih bieqc bieqc cuotv cuotv nyei, mv tong nimc Tin-Hungh nyei waac, mv taaih Tin-Hungh nyei waac, mienh gorngv ninh zungv muangx. Mv baac naaiv deix 21 hnyangx nor, mbuo hiuv duqv zuqc orn-lorqc bun taux nyei hnyouv nyei. Mbuo muangx nyei, ei mbuo ganh zuqc ginv, mv baac mbuo daaih naaiv coqc mbuo gengh muangx longx nyei. Yaac buatc mbuo nyei maengc dongh ei jienv deix gengh yienc nzengc ziex nyungc nyei. Gengh maaih orn-lorqc nyei mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo maaih zingh nyeic hnangv yie gorngv nor, dorh nzung nyei mienh naaiv yietc zungv siang nzengc nyei mienh. Naaiv mv zeiz hungh hec oc. Hoqc nzung naaiv mv zeiz hungh hec. Mv deix nzung naaiv mbuo ganh muangx taux mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh mbuo zuqc gengh hoqc kouv nyei, nyie daaih mingh ndau mingh ndau maaih qangx nor zungv zoux jienv qiex mingh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo oix baaux siang-nzung bun Tin-Hungh, ninh mbuo maaih zingh nyeic. Yie mbuo naaic mv zeiz dongh aqv cingv daaih nyei baaux nzung mienh oc, mv zeiz gorngv janx nyei waac heuc professional, mv zeiz hoqc daaih nyei mienh. Yie mbuo maaih nyei zingh nyeic yie mbuo baaux hnangv ceng Tin-Hungh. Zuqc deix dorngc deix yie mbuo gengh buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Naaic gaux aqv oc. Mbuo maaih nyei zingh nyeic hnangv nor mbuo nyei zingh ginx ni oc. Mbuo hnangv nor ziangx mbuo nyei testimony naaic, mbuo hnangv nor ziangx oc. Mv daan yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo laangz zong doic, jienv nyei mbuo hnangv nor ziangh yiem mbuo zingh ginx. Liuz nqa'haav laai nyungc mbuo fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei oc, zeiv hnangv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Yiem mbuo jiu-baang laengz zingh mbuo fongc horc duqv 21 hnyangx oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hiuv duqv nyei, ba'hnyangx mbuo nyei douz ndongc haaix jaax yiem naaiv mbuo nyei dorngx aqv. 80 cin aah, daan douz hnangv. 80 lengh cin daan douz yiem mbuo norm dorngx buoqc zaangc dorngx naaiv. Ih hnyangx nor mv gorngv taux oc. Mbuo nyei biauv mbuo zungv hiuv duqv nyei oc, i gouv gauh jaaix deix. Mbuo nyei douz naaic, naaiv naaic daaih jaaix gorx. Mv baac weic zuqc hnyouv oc, mbuo mv oix mienh zueiz jienv ndau butv juangv oc. O, norm dorngx juangv gorx zueiz jienv mv haih muangx doz weic zuqc nyei sin ndatc ndatc nyei mv haih. Mbuo oix bun siouv nyei mbuo zuqc bungx jienv. Hnangv nor yie gorngv nyei eix leiz se oc, mbuo fongc horc meih zoux ziex nyungc. Mbuo oix mienh haiz kuv fienx, mbuo zuqc longc jaa-sic mbuo zuqc zoux ziex nyungc. Mbuo fongc horc naaic, fongc horc naaic, zaangc zienh nyei mienh biux mengh gorngv ninh mbuo oc, mbuo buatc zaangc zienh nyei mienh naaic ninh mbuo fongc horc naaic, ninh gorngv ninh mbuo ziec ninh mbuo nyei zienh. Mv baac mbuo fongc horc Ziouv nyei mienh naaic oc, fongc horc naaic mbuo zuqc mbuo zieqv duqv, mbuo zieqv duqv, mbuo zieqv duqv emh cing, maaih qiex, maaih qaqv, maaih gong, yietc zungv Tin-Hungh nyei en bun mbuo daaih. Maaih dorngx yiem, Tin-Hungh nyei en bun mbuo daaih. Mbuo taux naaiv daaih, Tin-Hungh nyei en bun mbuo daaih. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic oc. Mbuo fongc horc biux mengh mbuo nyei hnamv, fongc horc mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei zinh ginx, mbuo nyei zinh zoih biux mengh taux mbuo nyei hnamv. Haiz gorngv mbuo zueiz, mbuo zungv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv naaiv biux mengh taux hnamv oc. Mbuo gorngv, Yie hnamv gorngv Tin-Hungh mv baac yie mv oix mingh muangx Tin-Hungh doz. Haih doix-dekc taux mbuo gorngv nyei oc. Yie oix hnamv Tin-Hungh lorqc, mv baac yie mv ei Tin-Hungh, yaac doix-dekc Tin-Hungh nyei doz. Mbuo mv daan gorngv fongc horc weic mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, fongc horc weic mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor, weic naaiv ih hnoi oc, jiu-baang se Giduc nyei sin. Mbuo benx Giduc nyei sin oc. Sienx Yesu mienh, mbuo beiv oc, mbuo dorh Yesu daaih beiv mbuo nyei m'nqorngv oc. Yesu zoux mbuo m'nqorngv, mbuo zoux sin. Sin zoux nyei gong naaic mv fih hnangv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Mbuo daaih taux naaiv naaic, yietc dauh maaih dauh mienh nyei gong zoux, laanh mienh maaih laanh mienh nyei gong zoux. Mv baac nyungc-nyungc sin zaangc oix zuqc zoux weic ceix bun yietc norm sin wangc siangx. Mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix mienh mbuo mv wangc siangx oc, mbuo sin. Mbuo zaux mun mbuo mv wangc siangx, m'nqorngv mun mv wangc siangx, buoz mun mv wangc siangx, hnyouv mun mv wangc siangx. Mbuo haiz taux gorngv oc, nziaamv mv wangc siangx. Mbuo haiz taux maaih nduqc nyungc zoux ziangh sin mv wangc siangx nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv yietc zungv sin wangc siangx nor, hnangv norm dorngx longx nor, bun ziangh norm sin duqv longx. Jiu-baang yaac hnangv nor. Se gorngv mbuo yietc zungv gan longx Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv, hnamv Ziouv, ei Ziouv, yietc zungv hnangv nor zoux nor, bun mbuo nyei jiu-baang wangc siangx. Mv baac maaih buonc mienh, maaih laanh mienh oc, mv ei Tin-Hungh nyei waac. M'daaih hnangv mbuo nyei sin oc, maaih norm buoz fai ni, maaih norm ziangh nyei ga'naaiv fai ni oc. Nyungc baav ziangh nyei ga'naaiv mbuo zuqc gaatv guangc. Mv baac nyungc baav ga'naaiv mbuo zuqc zorc. Sin mv wangc siangx naaic hnangv nor. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem jiu-baang naaic ninh maaih liepc ngaengc waac oc. Liuz mbuo buatc jiu-baang yaac maaih janx nyei waac gorngv jiu-baang nyei siemv. Hnangv mbuo butv baengc nor, mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc baengc ziangh jienv. Liuz gorngv sueih binc baengc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh. Aav dangh nor, m'deix baengc jiex ninh nziaamv, jiex ninh orv, ziangh sin buangv nzengc, ziangh sin zuqc daic. Hiuv duqv nziouv gaatv guangc mingh nor, njoux duqv ninh nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, ziangh sin naaic mbuo zuqc ceix hnangv nor. Mbuo jiu-baang naaic mbuo yietc zungv zuqc ceix weic Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv. Sienx Yesu mienh se jiu-baang oc, mbuo jangx jienv naaic mv zeiz dorngx, yie oix bun mbuo hiuv duqv naaic. Yiem E^fe^so Sou, Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv. E^fe^so Sou 4 zaang 15 yiemc. Hnangv nor mbuo jiu-baang mbuo mbuoqc Yesu nyei fai, mbuo muangx Yesu nyei waac nyei fai? Mbuo laanh laanh zoux sin nyei yietc nyungc. Hnangv nor mbuo zoux sin nyei nyungc naaic, mbuo ei jienv dongh mbuo nyei zoux, mbuo zoux buoz zuqc zoux buoz nyei gong, zoux zaux zuqc zoux zaux nyei gong, zoux hnyouv zuqc zoux hnyouv gong, zoux mba'nziu zuqc zoux mba'nziu gong, zoux liepc zeiv zuqc zoux liepc zeiv gong, zoux jaan zuqc zoux jaan nyei gong, zoux cing-mborqc zuqc zoux cing-mborqc nyei gong. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux nyei haaix nyungc gong dongh bun nyei zingh nyeic, mv baac mbuo zuqc zaah cuotv daaih liuz mbuo zuqc longc dongh mbuo zoux nyei gong weic ceix norm sin. Se gorngv meih mbuo buoz mv zoux gong lauh deix nor, mbuo buoz daic mi'aqv. Hnangv nor, haaix nyungc baac jaan lauh deix mv zoux gong nor, jaan daic mi'aqv. Mbuo gengh zuqc dorh sin, hnangv mbuo baac sin naaic beiv taux jiu-baang hnangv nor nor, mbuo gengh zuqc ei jienv naaic zoux. Mbuo laanh laanh mienh benx yietc nyungc sin nyei yietc nyungc. Mbuo nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei sin, goux jienv mbuo jiu-baang. Weic naaiv hnangv nor, mbuo mv haih gorngv mv buonc mienh zoux nyei mv hoic zuqc yie mbuo jiu-baang mv zeiz oc. Gorngv mv laanh mienh zoux naaic mv nyauv zuqc yie mbuo jiu-baang mv zeiz oc. Yietc zungv meih zoux naaic weic zuqc benx norm sin naaic zuqc nzengc yietc norm jiu-baang. Hnangv gorngv nor, maaih norm dorngx mun, yietc zungv zungv mun nzengc, yaac horpc zuqc tengx jienv mun, yaac tengx jienv zorc. Yietc norm dorngx duqv longx oc, yietc zungv a'hneiv, yaac ziangh sin tengx jienv a'hneiv fih hnangv nyei. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo haih mengh baeqc taux sin nyei nyungc zeiv nyei, mbuo horpc zuqc mengh baeqc taux jiu-baang, sienx Yesu nyei mienh, benx Giduc nyei sin nyei mienh nyei eix leiz. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic mv daan gorngv benx Yesu nyei sin. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic hiuv Tin-Hungh, cingx daaih haih hnamv Tin-Hungh, cingx daaih haih ei Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo benx wangc siangx sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo benx buonv-deic jiu-baang oc. Jiu-baang naaic sienx Yesu mienh naaic gormx lungh ndiev, mv baac mbuo maaih buonv-deic jiu-baang, maaih domh zuangx jiu-baang oc. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu, mbuo benx buonv-deic jiu-baang, local church oc, janx nyei waac. Meih mbuo hnamv daaih meih mbuo nyei buonv-deic jiu-baang se wangc siangx fai mv wangc siangx? Yie fiev taux siec diuh nzung oc, yie fiev taux siec diuh nzung taux siec norm jiu-baang. Jiex daaih mbuo baac taux daic jiu-baang nor, maaih deix un-un nyei jiu-baang nor, m'deix siec norm jiu-baang naaic beiv taux siec norm jiu-baang yiem wuov gitv lungh ndiev, mv baac siec setv siec nzangc jiu-baang yiem ih jaax. Sortv mbuo doqc m'deix siec norm jiu-baang nor, mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih dongh m'deix siec nzangc. Norm baav jiu-baang daic mi'aqv, norm baav jiu-baang un-un, norm baav jiu-baang mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor, norm baav jiu-baang zuqc siouc kouv, norm baav jiu-baang gengh maaih hnamv nyei. Norm baav jiu-baang naaic duqv ninh mbuo butv zoih, mv baac zien-zien ninh mbuo njang sin cili nyei yiem. Mbuo buatc taux oc, hnangv nor mbuo naaic gaax oc, mbuo nyei jiu-baang wangc siangx nyei fai? Mbuo henv maaih qaqv nyei fai? Wuonv nyei fai? Mbuo fingv jiex daaih nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv nyei fai? Longx nyei fai? Fai jiu-baang butv baengc? Butv baengc nor zuqc hnangv nor zorc, hnangv nor se bun mbuo gauh henv. Liuz wuov zanc hnoi mbuo jiu-baang naaic mbuo mangc gaax dorh haaix nyungc daaih zoux cih cunx ndorqc. Haaix nyungc zoux mbuo cih cunx ndorqc gorngv mbuo jiu-baang wangc siangx fai mv wangc siangx oc. Tin-Hungh nyei jiu-baang se Giduc nyei sin. Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, maaih liepc ngaengc waac caux doic. Mbuo sienx Yesu, mbuo zipv Yesu ziangh hoc naaic mbuo caux Tin-Hungh maaih liepc ngaengc waac oc, maaih covenant. Liuz mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx guanh mbuo yaac maaih liepc ngaengc waac caux jienv, heuc covenant. Weic naaiv mbuo buatc taux oc, mbuo zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo kuinx sienx Yesu mienh E^fe^so Saengv ninh gorngv, maiv dungx ziangh, maiv dungx zoux sic hnangv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc. Daaux nzuonx oc, mbuo zuqc yangh, zuqc yiem hnangv yiem njang nyei mienh. Mbuo buatc taux oc, hmuangx caux njang beiv taux mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo yiem hmuangx. Mbuo mv haih gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux sic horpc Tin-Hungh nyei jauv nor mv haih lorqc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yangh njang nyei jauv, yangh mv zeiz yangh hmuangx nyei, yangh guai jauv, yangh zaqc nyei jauv oc. Ging-Sou ninh gorngv. Weic naaiv ih hnoi oc, yie kuinx mbuo oc, 21 hnyangx, zuov taux oc mbuo buangh Ziouv hmien doix hmien oc. Zuov taux mbuo buangh Ziouv hmien doix hmien, yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih dunh yunh. Mv baac mbuo oix zuqc maaih hnyouv oc, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv, maaih hnyouv oix hnamv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc gauh zuangv Ziouv nyei juoqc setv, gauh zuangv Ziouv camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Loz nyei mbuo zuqc guangc jienv mingh. Mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Baulo nyei mauv horpc zuqc benx mbuo nyei mauv fih hnangv nyei. Ninh gorngv ninh nyei mauv oc, ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Yesu gorngv longx jiex nyei lingc naaic hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo nyei maengc mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc ei Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hlo yiem mbuo nyei sienx fim, oix zuqc hlo yiem mbuo nyei hnamv, oix zuqc hlo yiem mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv. Cingx taaih juangc jienv lomh nzoih haih benx wangc siangx nyei jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic mv zeiz za'bouc. Wangc siangx nyei sin naaic yaac mv zeiz za'bouc. Beiv taux sin oc, oix wangc siangx nyei sin, mbuo zuqc faix fim mbuo nyanc nyei, faix fim mbuo zoux nyei, faix fim mbuo haaix nor goux jienv mbuo nyei sin. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo benx wangc siangx nyei jiu-baang. Sorng mbuo ganh mv wangc siangx nor, butv baengc mienh naaic mbuo hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc nyei. Butv baengc mienh naaic kungx hnamv taux mbuo, yie butv baengc daaih nqemh nyei auv nyei nqox mv goux longx yie nor. Mbuo butv baengc naaic mbuo oix mienh fu-sux mbuo, oix mienh mangc mbuo nyei nza'hmien buonc. Mbuo butv baengc naaic mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Jiu-baang mienh butv baengc nyei mienh naaic yaac hnangv nor. Lingh wuonh butv baengc mienh kungx hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, mv hnamv taux mienh. Mv baac wangc siangx nyei jiu-baang nor, ninh mbuo hnamv taux ga'nyiec mienh, hnamv taux ga'hlen nyei mienh nyei nza'hmien. Mbuo oix hnamv taux mienh nza'hmien nor, mbuo zuqc benx wangc siangx nyei jiu-baang, wangc siangx nyei mienh, wangc siangx nyei hmuangv doic, cingx daaih haih maaih wangc siangx nyei jiu-baang. Hnangv nor mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo benx wangc siangx nyei Giduc mienh fai? Ninh mbuo mangc gaax mbuo wangc siangx nyei hmuangv doic fai? Ninh mbuo cingx daaih benx wangc siangx nyei jiu-baang. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih benx wangc siangx jiu-baang. Mbuo gapv zunv daaih duqv 21 hnyangx. Mbuo hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, maaih ziangh hoc mbuo wangc siangx gorx, maaih ziangh hoc mbuo butv baengc nyei, mv daan sin mv baac lingh wuonh nyei baengc. Maaih ziangh hoc mbuo jorm hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo buatc caeqv, ziex nyungc zuqc caeqv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo buatc zuqc lunh nyei. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc pitv guangc oc, maaih ziangh hoc mbuo zuqc siou nzuonx. Mbuo buatc taux yiem mbuo jiu-baang mv baac hnangv nor oc, maaih ziex setv cun-ciou, ziex nyungc cun-ciou. Mbuo yiem jienv naaiv nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh en yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, bun mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh cuotv taux mbuo nzuonx seix oc. Ga'nyiec ga'hlen nyei mienh oc, mienh sienx wuonv sienx hei mv zuqc guen taux mbuo, goux jienv mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi mbuo se haih tengx dongh ga'nyiec nyei mienh. Mbuo wangc siangx mbuo se haih tengx dongh mv longx nyei mienh. Mbuo ganh butv baengc daaih nor mbuo mv haih mingh mangc butv baengc mienh. Mbuo longx nyei se haih mingh mangc butv baengc mienh oc hnangv nor. So jienv nyei, mbuo nzuonx mingh oc, mbuo zaah deix mbuo ganh jiu-baang. Hnangv yie gorngv nor, 21 hnyangx Tin-Hungh nyei fuqv gengh longx gorx bun mbuo. Yie jangx taux Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo jiu-baang, jangx taux ziex dauh mienh, maaih deix nzuonx seix mi'aqv, maaih deix siang-tim bieqc, maaih deix biaux mingh, maaih deix biaux bieqc. Mv gunv haih mingh daaih daaih mv baac oc, naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh gorngv ninh liepc ninh jiu-baang, daic nyei qaqv zungv maiv haih hingh jiu-baang. Nduqc nyungc yie oix zoux naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac douc ninh doz, yaac bun Tin-Hungh ganh longc ninh nyei waac njaaux ninh ganh nyei mienh. Yie mv haih yienc mienh hnyouv, yie feix duqv wuov dauh mienh yienc ninh hnyouv daaih ei jienv Tin-Hungh waac zoux, buatc ninh hungx jienv mingh dorngc jauv, yie ndongc haaix oix kuinx ninh gan longx Tin-Hungh. Mv baac naaic yie mv haih goiv ninh hnyouv oc. Yie haih njaaux Tin-Hungh nyei waac liuz, bun ninh ganh zipv Tin-Hungh nyei waac hnangv. Sorng meih mv zipv naaic, mienh uix wuom ndongc haaix baac, haaix gorngv wuom zungv haih gunx duqv nyei oc. Meih mv oix hopv, ninh mbuo haih baqv ndie bieqc meih sin daaih zorc meih. Mv baac meih lingh wuonh nyei jauv oc, meih mv zipv, mv maaih dauh tengx meih oc. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo mingh wuov douc, mbuo mv hiuv duqv mingh haaix zanc ndongc haaix lauh, mbuo haih duqv yiem ndongc haaix lauh oc, mbuo nyei maengc haih ndongc haaix lauh yiem naaiv mingh wuov douc. Mbuo yiem naaiv duqv 20 hnyangx. Hnamv jienv gorngv Tin-Hungh aengx bun mbuo yiem wuov naaiv mingh aengx mingh duqv 20 hnyangx oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mbuo mv haih gorngv njang hnoi hnangv hnoi, mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix, hnamv jienv gorngv Tin-Hungh za'eix, mbuo yiem naaiv buoqc zaangc zuov taux mbuo nzuonx seix. Tov Tin-Hungh tipv bieqc douc siang nyei mienh, bun ninh mbuo aengx borqv jienv mingh wuov douc hnangv nor. Nor mbuo daux gaux jauv mbuo nyei buonc deic daux gaux bun dongh gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nzuonx daaih lorz taux Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih liepc meih nyei jiu-baang, daic nyei qaqv maiv haih hingh jiex jiu-baang. Laengz zingh meih liepc Cross Point Mienh Baptist jiu-baang duqv 21 hnyangx jiex daaih. Yie mbuo maaih ziangh hoc faaux, maaih ziangh hoc njiec, maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih ziangh hoc njien-youh, maaih ziangh hoc zuqc ging-borqc, maaih ziangh hoc zuqc maaih orn-lorqc. Mv gunv haaix norm ziangh hoc baac, haaix norm ziangh hoc baac, haaix nyungc sic cuotv daaih baac, yie mbuo buatc Ziouv nyei buoz goux jienv yie mbuo. Ziouv nyei buoz goux jienv yie mbuo, baav jienv yie mbuo. Maaih ziex nzunc yie mbuo haiz mau, Ziouv tipv yie mbuo qaqv. Maaih ziex nzunc yie mbuo king, Ziouv liepc yie mbuo jiez sin daaih. Maaih ziex nzunc maaih ziex nyungc haih hoic yie mbuo zungv mangc mv buatc, Ziouv tengx yie mbuo dangv jienv, tengx yie mbuo hingh jiex, tengx yie mbuo liuc leiz mbenc sung ziex nyungc. Yie mbuo sienx dingc wuov ndaangc hingv yaac fih hnangv nyei, Ziouv goux yie mbuo fih hnangv nyei. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, maaih ziex dauh jiu-baang mienh ninh mbuo mv longx, maaih deix maaih baengc, maaih deix maaih wuonh baengc, maaih deix maaih sin zaangc nyei baengc. Mv gunv ninh mbuo haih maaih haaix nyungc baengc, fai maaih lingh wuonh nyei baengc, nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei, Zaangc Diex. Kungx nduqc dauh Ziouv haih tengx ninh mbuo hnangv. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen haih zorc longx caamx baav, mv baac zuov taux yie mbuo buangh Yesu Giduc, yie mbuo cingx duqv zorc longx nzengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei sin yietc hnoi hei jienv njiec daic jienv mingh, mv baac bun yie mbuo lingh wuonh henv jienv faaux yietc hnoi, weic zuqc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, nzie yie mbuo, dorh yie mbuo, ken yie mbuo, nunz yie mbuo oc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, meih ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang gengh camv gormx fungc aqv. Yie gengh hnamv zaaic meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo jiu-baang mienh. Meih longc yie mbuo jiu-baang zoux meih nyei gong, bun meih kuv fienx mingh taux ziex norm dorngx. Laengz zingh maaih ziex dauh ninh mbuo haih zoux Ziouv nyei gong wuov deix, dongh Ziouv bun zingh nyeic deix ninh mbuo longc zoux. Maaih deix ninh mbuo mv haih zoux wuov deix, ninh mbuo longc zinh nyaanh tengx jienv zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, mouz laanh mienh maaih buonc. Maaih deix ninh mbuo tengx daux gaux, maaih deix ninh mbuo tengx fongc horc, maaih deix ninh mbuo tengx mv daan ziex nyungc hnangv, tengx orn hnyouv, maaih deix tengx gengh gengh jienv zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex, mouz laanh mienh maaih buonc gong zoux nyei. Jangx jienv bun yie mbuo benx norm sin. Sin naaic maaih ziex nyungc nyei, bun yie mbuo buoz zoux yie mbuo buoz gong, zaux zoux zaux nyei gong, yietc nyungc maaih nyungc. Mv bun yie mbuo haih gorngv wuov nyungc gong gauh jienv, wuov nyungc gong gauh mv jienv zeiz. Nyungc-nyungc sic yie mbuo sin naaic gengh jienv nyei oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh naaic mouz laanh jiu-baang mienh, yie mbuo jiu-baang gengh jienv fih hnangv. Weic naaiv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jienv bun taux Ziouv, ninh mbuo jienv bun taux Cross Point mienh. Ninh mbuo mv daaih buoqc zaangc, yie mbuo yaac jangx taux ninh mbuo nyei, mv oix bun ninh mbuo leih go Ziouv. Oix bun ninh mbuo gengh buoqc zaangc Ziouv, mv zeiz zoux leiz wuov nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Zaangc Diex, mv baac mv gunv haaix nyungc sic, yie mbuo ndongc haaix maaih hnyouv oix cuotv liuz Ziouv nyei waac koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, ninh mbuo mv zieqv duqv naaic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.